Masih banyak es gua. Sepi amat nyari duit ya. Gini bener. Orang pada kemana ini? Ah, ngaso dulu dah kalau begini caranya mah. Kemana ini orang pada kagak ada? Kalau dagang begini bae mah, boro-boro gue bisa bayar utang ini. Utang udah seleher, listrik bunyi, bini pada nangis. Aduh. Gimana ini ya? Boro-boro gue kayak orang tuh di apartemen tuh, aduh tidur pada enak pulas. Duh, gua tidur tembilak mulu di kasur. Udah deh. Duh, yang penting mah, aduh, iya juga ya, astagfirullahaladzim. Ngapain gua ngeluh ya? Gua bisa napas aja udah alhamdulillah begini. Dagangan udah pada kerintil-kerintil, pada jarang kayak makan enak. Ya Allah, dari pagi sampai siang kagak ada yang WA gua. Pada kemana ini orang? Pada ngambil bansos kali ini orang. Sepi banget. Aduh, bini ngambek kagak ada beras bendaringan. Aduh, gua pusing udah kepala gua dah. Nih gua ngopi dah ke sepetong. Ah, sekarang mau mending kabur aja dah. Ah, gua kabur dulu. Lalu mau kemana? Gua mau ngopi dulu di sepetong. Sini sendiri ya, Pan? Ya, kan bini gua. Ini nanya dulu kita obat lu ah. Bocah sih kerjaannya, ya Allah. Ngopi mulu di danau. Orang mau bantuin bini nyuci piring kek, nyuci baju, kerjaan di rumah banyak banget, ngopi lagi baik. Muka udah pada hitam berjemur mulu di danau. Bener-bener dah bocah sekarang mah dah. Sepi amat sih di tembok, bet banget ah. Bang, beli es bang. Alhamdulillah, akhirnya ada yang beli. Ya, berapa, Tong? Kilo. Beli sekilo. Lu kata beli jeruk, Tong. Lu lihat, gue dagang apa? Gue kan dagang es sama kopi. Lu ngeledek gue ya, Tong. Gue lagi puyeng nih. Aduh, maaf bang. Ya bang, saya pengen beli es. Katanya berapa bang? 3.000. Ya, saya pengen beli 2, duitnya ada goceng doang bang. Jadi terus buat penglaris. Ah, ya, bang. Ya, ya, sabar Tong ya. Loh, gunting gue mana? Gunting gue mana, Tong? Tahu abang yang dagang. Hah? Mana ya? Nyelip. Kayak anu nyelip. Dulu. Lu pada dari mana, Tong? Tuh, dari sono no. Main. Iya. Jauh ntar nggak pulang lu. Jalan buat depan. Esnya banyakin nggak? Banyakin bang. Kepilek lo. Tuh, masih banyak nih, Tong. Tuh. Masih utuh dari pagi keluar. Baru lu nih penglaris nih. Mudah-mudahan gacor ntar buat dagang. Udah cuma banyak ah. Tuh. Ayo bang. Ya, tuh lagi tungguin. Ya ilah, mau ketemu si Petong aja ribet banget dulu ini. Kayak orang mau ke pasar kayak. Aduh, Petong, Petong. Ganteng nih gue cari-cari itu. Tong. Ya. Gua cariin dari laut kidul sampai ujung berung di sini lo. Iya. Musafir kali gua. Ya, tadi gua bilang juga apa, Tong? Lu kalau jualan jangan jauh-jauh, biar gua nggak capek. Ya gua kan keliling di namanya dagang begini mah nyari pelanggan gua. Terus ini ngapain lu sekarang? Ini ngelainin bocah berdua. Oh. Kagak pada sekolah lu jajan mulu. Enggak bang, lagi corona. Corona. Lu belajar yang bener, bantuin orang tua di rumah. Ngayap bae lu. Udah keduaan bae kesumplit lu. Belajar yang bener, kita bisa jadi orang DPR. Enggak lah bang, rame. Kalau mau sepi di kuburan sono. Jajan mulu lu berdua lu. Sono. Bocah sawan dah. Orang lagi pada beli es lu omel-omelin. Lagi kan sibukan di rumah lu, pada di sini deh lu. Sono pulang lu, belajar lu, jangan di sini. Tong, jangan dengerin Tong, tukang urut. Memes mulutnya. Sampai lu Tong. Yaudah. Balik lu. Ya, main gebah-gebah baik. Lu apa Tong? Lu pada bayar. Yang bener lu. Lu emang apa? Jantar gua nggak gampang. Ya. Mana duitnya lu? Gua duit lu. Ya, ntar lu tulis. Ngutang. Iya, ngutang. Yaudah dah. Dagang lagi sepi, ngutang. Marah-marah aja lu. Gua habis begini gua lagi puyeng. Pasti lu ada masalah. Kok lu tahu? Ya makanya lu cerita sama gua curhat. Dulu sih duduk lah. Iya. Tong, dari tadi gua liatin muka lu sumpek banget. Udah muka lu kusut begitu. Kenapa sih? Pusing pala gua di, dagang makin sepi, dagangan gua makin habis, kebutuhan banyak, listrik pada bunyi, ono. Listrik bunyi. Nah, iya, kok voucher kan bisa pada pakai voucher sekarang. Buset, lu kasih gue itu listrik apaan kek biar kagak bunyi. Dinamo Tamiya. Nggak bisa jadi tuh. Ya, habis bagus. Ini lu ngeluh banget kenapa? Duit habis. Habis. Habis kenapa? Ya namanya duit di tangan mah habis. Ya lu minjem kek sama siapa kek buat jualan modal lu lagi tuh? Udah malu dah, kalau ada duit gua pinjem dulu dah. Boro-boro kalau dari tanggal 1 ke tanggal 5 gua kasih dah lu. Dari tanggal segini mah kagak ada. Bini gua aja makan rebusan beton merebung no. Buset jontor. Yaudah gimana, lu ada solusi nggak nih? Ya gue bingung dah. Kenapa lu nggak sama bos Koko aja sih minjem? Gua kagak enak, utang gua udah banyak sama dia. Lu juga yang salah. Harusnya nih kalau ada utang lu bayar. Udah tahu tuh orang lintah darat. Ya gua kalau ada duit juga gua bayar. Lu gua udah tahu sendiri lu dagangan gua pada krantal kerintil. Ya sekarang bingung dah lu mau minjem siapa juga gua bingung nih. Siapa ya? Lu punya teman nggak kira-kira? Teman lu apa? Ya gua bingung. Zaman sekarang zaman susah, orang makan susah, hidup susah. Siapa ya? Siapa ini? Siapa ya? Si Madun dapat togel. Ilok. Iya bener dapat togel. Kemarin gue liat 20 juta berapa? Wah, gua kagak gosip dah ini, kagak gosip. Serius ini? Bener. Waduh. Pokoknya dia jalan-jalan sama bininya, beli pizza, martabak, apa aja dibeli sama dia. Tapi enak nggak duit begitu ya? Udah pinjem bae, yang penting lu kelar deh hidup lu. Ya udah deh, kalau begitu ntar anterin gue yuk. Bisa sih, tapi ada syaratnya. Apa? Kopi gratis. Boleh. Bener. Boleh. Oke, siap. Yuk. Oh, makasih kopinya ya. Oh iya, terus gimana? Gue naruh sepeda dulu ya. Udah sono, ntar lu ke gua aja, kita kesana rame-rame. Yaudah lu tungguin di situ dah. Udah siap. Ya. Iya. Yaudah. Aduh, siapa lagi yang belum bayar nih? Wah, si Madun ini belum bayar. Aduh, malah paginya susah lagi, udah 6 bulan kagak mau bayar. Aduh, susah bayarnya. Malah kalau nagih dia mukanya biru banget kayak belau. Kenapa ini? Wah, tanggal 19 nih. Jual tebalnya si Madun bayar. Aduh, kalau ditagihnya susah lagi udah 6 bulan ini, anak. Kalau ditagih susah bener, lepas si tongkel dulu lah. Gimana dia nih? Ini ya. Wah, bos lagi. Ya, halo bos. Kenapa bos ya? Pel, di mana? Ini lagi di markas. Oh, enggak, ini gue mau nagih Madun, soalnya nih orang udah 6 bulan gak kebayar. Mintanya susah banget, makanya buru kita kesana deh, buru-buru deh. Takutnya orangnya nggak ada. Oh, oke dah. Jangan lama-lama, jangan pakai bedak dulu, cepetan. Ya, siap. Ya, tunggu tempat biasa aja. Ya, tunggu ya. Cepetan ya, buru-buru soalnya takut orang nggak ada di rumah. Ya, oke. Aduh, banget lagi gua. Aduh, panas banget lagi. Aduh, parah banget hidup gini amat ya. Pusing kepala gua. Mana belum makan dari pagi. Sekali makan sama balang. Aduh. Bos, yang mana rumahnya yang kita tadi? Ini rumahnya nih dia nih. Oh ini? Iya, rumahnya ini. Yuk. Aduh, ada apa nih? Jun, lu lupa sama utang lu? Udah 6 bulan nih nunda terus. Gimana lu lunasin utangnya ini? Lu cuma janji-janji doang, tarsok aja. Lu kapan lunasin utangnya nih? Jual diri lu ya gak bakal sama lunasin bunganya. Lu kapan nih lunasin bunganya? Ya nanti kok, saya bayar 2 minggu lagi. Saya lagi pusing begini, makan aja belum kok. Aduh, ini saya kok. Lu udah lama ke temponya, udah kelamaan temponya. Lu diem aja, jangan diem aja, nah berak lu. Buang barang-barangnya. Siap, bos. Siap. Ah, gini. Aduh. Habis dah benda gua. Aduh. Bayang gak berguna. Aduh. Ada apa ini rame-rame sampai kedengeran di samping? Siapa nih? Aneh RT sini. RT? Iya. Bener nih RT? Iya nih RT. Pak RT mau lihat ini. Lu lihat Pak RT, kayak semak modelnya. Kata-kata semak Pak RT mau ikut campur. Woles kalau ada masalah bisa bicarakan baik-baik. Pak RT nggak usah ikut campur. Saya punya urusan sama si Madun, bukan sama Pak RT. Bener tuh. Iya, urusannya urusan si itu juga urusan saya juga. Kan saya di sini tapi Pak RT nggak usah campur. RT saya. Pak RT nggak usah campur. Saya punya ya, urusan kan sama si Madun. Bisa dibicarakan baik-baik lah. Pak RT, saya nggak punya urusan sama Pak RT ya. Saya punya urusan sama si Madun. Oh ya udah silakan kalau mau itu mah, tapi kan cara baik-baik dong. Tapi Pak RT jangan cara kayak gitu, ngebela-bela si Madun. Si Madun tuh punya utang sama si saya. Dun, lu gua kasih waktu 2 hari lagi. Misal lu nggak bayar 2 hari lagi, gua bakal sita rumah lu. Pel, pulang. Wah. Ada apa Dun tadi si Koko kemari? Ya, biasa. Saya kan nyutang sama si Koko tuh. Utang panci, utang duit, biasa. Oh ya udah kalau punya utang itu kudu dibayar. Ya, PLT. Oh, yang sabar aja udah, yang penting mah nanti kalau lunas dibayar. Ya. Kasihan dia juga perlu duit, si Koko juga lah. Ya udahlah, saya tinggal dulu, saya mau meeting sama RW. Sip. Lu yakin, Di? Si Madun punya duit? Udah tenang aja, ntar gue yang ngomong. Makanya jangan utang lu, hidup lo. Hidup nggak ada utang, nggak resep. Udah tenang aja gue yang ngomong. Madun ada nggak nih? Assalamualaikum. Dun, jangan biar kayak kelomang. Duh, sakit. Kenapa lu? Masih lu. Udah, silakan duduk dah. Iya. Lu ambil bangku dah, lu duduk lo. Lu ngapa? Gua lagi sakit, Tong. Corona kali. Buset, tega amat lu. Ya habis ngapa lu? Gua lagi pusing, bilangin gua. Udah puskesmas belum? Belum. Lah? Lah tuh lu tahan baik. Aku tahan dulu nih. Nomor lu nungguin gua dulu, belum pulang. Oh gitu. Kelihatan mukanya yang pucet, Tong. Oh, begini dah Duni. Gua pak nggak mau lama-lama, lu lagi sakit. Ya. Gua kesini pengen ngomong, gua nggak enak nih. Kenapa? Kan lu kemarin dapat buntut. Siapa di? Ya, kan gua ngeliat lu dapet. Siapa? Bener, udah lu ngaku bae dah. Gua dapet kagak. Sekarang gini aja dah, lu gak usah ngomong macem-macem. Bukan gue yang mau minjem duit. Ini dalam batangan. Buset, kasar banget gua. Gua bener Dun, kalau emang lu kena buntut, lu minjem duit Dun. Curut dong. Buntut curut. Dong. Ya kata orang-orang pada gembor-gembor. Bohong, wah itu mah dong. Lu jangan bohong, gue liat lu sama bini lu ke mall. Beli ini, beli itu. Beli apa? Gua pergi ke pasar dia sama bini gua. Itu Tong, terserah lu dah. Ini yang bener yang mana di? Ini si Madun lagi nguyung begini. Karena buntut. Siapa gue liat dia dapet Tong, gue kagak bohong. Terserah dah kalau lu percaya apa enggak. Lu mau ngasih gak sih? Kagak ada di. Tadi aja gue mesti Koko ditempain, gua lagi utang. Si Koko nimpain lu? Itu batak-batakan dulu gua. Dan lu nyolong mangga? Tong, lemek banget menurut lu, Tong. Terus lu punya duit nggak nih? Gue minjem duit. Gua kagak punya duit, Tong. Bener juga ada? Ada. Lu mah hoak baik, padahal kena buntut. Kapok dah ke rumah si Madun. Kalau tahu tinggal gini kagak ada. Itu kira-kira siapa? Lu punya solusi nggak nih yang punya duit? Gak tahu. Gua jadi minjem Koko, utang. Sakit mulu sih lu, baik lu. Lu kerik-kerik bareng kerik tuh. Ke dalon lo, bocah kali. Masa popok ke bawang. Ya udah, gua gimana nih? Ya udah kagak ada duit gua. Yaudah Tong, balik aja lah. Pusing gua kalau begini nih penyakitan. Gua pusing lagi lu. Ya coba. Kantor. Mana lagi nih Di, kira-kira Di? Udah lu tenang aja. Kalau kata gua sih gua suruh kita ke rumah si Angga aja dah. Si Angga? Iya, kan dia habis dapat bansos kemarin. Serius lu? Bener. Siapa tahu ada beras-beras Mas Sarden di rumah dia. Ya udah boleh dah buat makan. Daripada ke rumah si Madun lu marah-marah doang. Apa itu bukan kecasan handphone? Yuk. Lah KW. Ya hidup susah amat ya, makan cuma nasi sama garam doang. Hidup begini amat, ya Allah. Assalamualaikum. Lah, ya enggak. Lu lagi makan enggak? Lu makan enggak? Waalaikumsalam. Lah, lu makan enggak? Iya, ini gua lagi makan. Makan apa tuh? Ya, gua makan cuma nasi sama garam doang. Nah, enak susah makan garam doang mah. Ya, namanya juga susah. Beginilah hidup. Wajar lu makan beginian. Lu makan tulang ikan lagi doyan. Keselak gua. Gak, itu benar gak lu dapat bansos banyak? Yang apa ya? Lah itu si Adi, coba di lu jelasin. Lu dari RT dapat beras sama sarden. Nah, terus Berarti ada duit lu lah, kalau gak kemana-mana duit lu. duit. Iya. Emang mau ngapain? Ya kan gua nih nolongin temen doang. Ini anak pengen minjem duit. Pinjam duit berapa? Sejuta lah ya dong. Ya udah kurang lebih mah. Ya, boro-boro sejuta. 1.000 juga gua kagak punya, makan aja gua begini, makan nasi sama garam. Kok gimana sih ini? Kata si Angga mau bansos. Kira aja dapat beras sama sarden bisa banyak. Ya, dapat beras sama sarden mah cuma sembako doang. Makan garam. Tadi Madun sakit, si Angga makan pakai garam. Lu nolongin Semuanya. Nolongin yang benar. Ini udah mending kita minjem aja sembako lah udah Iya, gimana kalau minjem sembako aja? Kita kan punya duit. Wah, kamu itu dah lu yang ngomong lah kalau Udah minjem kagak ada sembako. jalan, lu mau kemana lagi biar hidup lu nyambung. Udah dah, Cuma gimana nih? susah semuanya. Ya udah, Ya udah. mendingan ikut sembako aja. Ya udah, ya udah. Susah banget. Siang bos, Siapa ya? kita ini. Masuk lu. Iya, iya. Aduh, orang susah. Duduk, duduk, duduk. Terima kasih nih bos. Ada apa lu berdua kesini? Udah bos, jangan marah-marah dulu. Kita kesini bukan ada mau apa-apa, ada maksudnya nih. Tapi sebelum saya mau nanya dulu nih bos. Itu di samping siapa bos? Kuntilanak. Buset. Iya. Terus gini nih bos, ceritanya nih. Kan gue tahu bos, kita tuh banyak utang sama lu bos. Banyak Tahu. apa juga banyak utang sama lu. Iya, tahu. Boleh kali lu pinjemin lagi. Lagi susah banget ini hidupnya. Dia itu utang udah banyak. Utang panci, utang langseng, utang tanah dalam, belum pada lunas. Gue tuh nggak bakal bisa ngasih utang lagi sebelum dia dilunasin utangnya. Bos, lu kan cakep, muka lu bening kayak Dari dulu. Jidat lu licin banget bos, kayak perosotan TK. Terus lu tega banget nggak ngasih pinjem. Sampai kapanpun nggak bakal gue kasih pinjem sebelum utang dilunasin. Lu ngomong atau Tolong bos. Ini saya udah buntu, udah ke si Madun tadi bos udah gedor. Si Angga makan pakai garam. Saya minjem kemana lagi? Iya tadi gue juga udah ngacak-ngacak rumah si Madun. Itu kagak bayar 6 bulan, nunggak terus. Lu tega Apa bos, sih tega, dia? dia tega banget. Utangnya banyak pokoknya, apa aja yang dia pengen diambil. Tadi gua kesono bos, gua masih Madun, mukanya belas pakai sedotan WC. Ya Iya kan? ampun, berkerak. Terus gimana bos kesimpulannya? Pokoknya sampai kapanpun nggak bakal gue kasih pinjem sebelum utang lu pada lunasin. Lu yang bener bos, kasihan itu temen lu. Kan dari kecil ini temen lu, masa lu tega banget gak ngasih dia utang? Iya nggak bakal. Wah, bener-bener nih. Dasar lu minta darah, pamit. Iya nih teman, kalau begini caranya masih ada sampai sore aja kalau begini nggak dapet pinjaman mah. Ayo bang, Ayo, pulang, cabut, cabut.